Arkadaşlar merhaba. Şimdi aracın klima sisteminde soğutmama gibi bir problem vardı. Peteği zaten yeni değişmişti bu aracın. Ben değiştirmiştim. Aracımızın kompresörünü görüyorsunuz. Şu kafayı kilitlemiyor. Bu kafada problem olabilir. İkinci evresi de şu bobinden dolayı da kilitlemiyor olabilir. Ama bunu tamir ettirsek bile içindeki pistonlar artık özelliğini yitirmiş olabilir. Yüksek kilometreli bir araç çünkü. Bunun en sağlıklısı şöyle sıfır bir kompresör olup takmaktır. Bir daha çünkü bunu tamir ettirdiniz, oldu olmadı, ikinci bir işçilik, ikinci bir uğraş hiç gerek yok. En azından müşteri de mağdur olmaz. Şöyle sıfır bir kompresör takarsınız, sorun ortadan kalkar arkadaşlar. Ama sıfır kompresör takıyorsanız peteğinizi değiştirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.